नमस्सर्वेभ्यः। अद्य तिङन्तप्रक्रियायां 12 पाठः। अक्टोबर् मासस्य 5 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। गत वर्गस्य किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः। तिङ् प्रत्ययाः ज्ञाताः, तेषां विभागोऽपि ज्ञातः। तत्रादौ तिप्तस्थि सिप्तस्थ मिब्वस्मस् तातां च थासाथां ध्वम् इद् वहिमहिङ् इति सूत्रेण तिङ् प्रत्ययाः विधीयन्ते। लकारस्य स्थाने लस्य इत्यधिकारे लकारस्य स्थाने एते प्रत्ययाः विधीयन्ते। सामान्यतः 18 प्रत्ययाः। लः परस्मैपदम् इति सूत्रं, तेन सर्वेषां लादेशानां लकारस्य स्थाने ये आदेशाः एते 18 प्रमुखतया तिङ् प्रत्ययाः। ततः लटशत्रुशानचौ अप्रथमा समानाधिकरणे इति सूत्रेण लट्लकारस्य स्थाने शत्रुशानच् इति आदेशद्वयम्। तथैव छन्दसि कानज्वा क्वसुश्च इत्यनेन लिट्लकारस्य स्थाने आदेशद्वयं कानच् तथा क्वसु इति। एतेषां सर्वेषामपि लादेशानाम् आदौ सामान्यतया लः परस्मैपदम् इत्यनेन परस्मैपदसंज्ञा विधीयते। ततः तङानामात्मनेपदम् इत्यनेन तेषु लादेशेषु तङ् आन इत्येतेषाम् आत्मनेपदम् इति संज्ञा विधीयते। तङ् इति पुनः प्रत्याहारः। त आतां च थासाथां ध्वम् इट् वहिमहिङ् एतेषां तङ् प्रत्ययानाम् आन इत्यनेन शानच् कानच् इति प्रत्ययौ गृह्येते। एते सर्वेपि आत्मनेपदप्रत्ययाः। इदं सूत्रद्वयं लः परस्मैपदं तङानाम् आत्मनेपदम् इति द्वयमपि आकडारादेका संज्ञा इति अधिकारे अस्ति। अतः एका एव संज्ञा। परस्मैपदस्य अपवादतया एतेषाम् आत्मनेपदसंज्ञा विधीयते। अतः शिष्टानां लादेशानाम् एतान् विहाय तङ् आनौ विहाय अन्येषां लादेशानां परस्मैपदम् इति संज्ञा भवति लः परस्मैपदम् इति सूत्रेण। अतः तिप्तस्थि सिप्तस्थ मिप्वस्मस् इति 9 शत्रु क्वसु इति 2 परस्मैपदप्रत्ययाः। तातां च थासाथां ध्वम् इड् वहिमहिङ् शानच् कानच् एते 11 आत्मनेपदप्रत्ययाः इति प्रथमः विभागः परस्मैपदम् आत्मनेपदम्। ततः तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथम मध्यम उत्तमाः। एतेषु 9सु त्रीणि त्रीणि प्रत्येकं त्रिकस्य प्रथम मध्यम उत्तम इति संज्ञा दीयते। अतः तिप्तस्थि इति परस्मैपदं प्रथमः इत्येव संज्ञा। प्रथमपुरुषः इति व्यवहारः अस्ति, किन्तु पुरुष इति शब्दः पाणिनिना न प्रयुक्तः, व्याकरणसम्प्रदाये अस्ति इत्यतः वयम् उपयुञ्ज्महे। तथैव आत्मनेपदे त आतां च इति प्रथमः। सिप्तस्थ इति परस्मैपदं मध्यमः। था साथां ध्वम् इति आत्मनेपदं मध्यमः। मिप्वस्मस् इति परस्मैपदम् उत्तमः। इट् वहिमहिङ् इति आत्मनेपदम् उत्तमः। तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथम मध्यम उत्तमाः। पुनः तत्र तानि एकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः। तानि नाम प्रथम मध्यम उत्तम इत्येतानि त्रिकाणि, ईच ग्रुप ऑफ 3, एकशः एकैकमपि एकवचन द्विवचन बहुवचनानि। अतः तिप् इति प्रथम परस्मैपदं प्रथमपुरुषः एकवचनं, थस् इति
परस्मैपदं मध्यमपुरुषः द्विवचनं महिं आत्मनेपदं उत्तमपुरुषः बहुवचनं. So these four sutras establish a unique identity for each of the pratyaya. Now for each pratyaya you have a unique name. So padam purushah vachanam iti tredha vibhagah ting pratyayana. पुनः विभक्तिश्च इति सूत्रेण सर्वेषामपि सुप्रत्ययानां तथा तिङ् प्रत्ययानां विभक्तिसंज्ञा अस्ति. अतः विभक्तिसंज्ञाम् उपयुज्य यानि कार्याणि उच्यन्ते यथा न विभक्तौ तु स्मः इति इत्संज्ञा निषेधः इत्यादीनि बहु विविधानि कार्याणि सन्ति. सर्वाणि कार्याणि सुप् प्रत्ययानामपि भवन्ति तिङ् प्रत्ययानामपि भवन्ति. Any questions in this? संशयाः सन्ति चेत् पृच्छ्यन्ताम्. मीनाक्षी विभक्तिश्च विभक्ति तिगन्त प्रत्ययाय विभक्ति सन्ति वा? विभक्तिः इति संज्ञा अस्ति सुप्रत्ययानां तिङ् प्रत्ययानाम् उभयेषामपि. यथा मया उक्तं पाणिनिना पुरुषः इति नोपयुज्यते. तिङ्सु प्रथम मध्यम उत्तम विभक्तिः सुप्सु प्रथम द्वितीय तृतीय इत्यादि विभक्तिः इत्येव व्यवहारः. अस्माभिः तु सुपां विभक्तिः इति तिङां पुरुषः इति व्यवहारः अस्ति, किन्तु तदपि अस्ति अङ्गीक्रियते एव. सो सर्वैः वैयाकरणैः तिङां पुरुषव्यवहारः अङ्गीक्रियते, किन्तु यदा कार्याणि क्रियन्ते तदा विभक्तिसंज्ञाम् उपयुज्य यानि यानि कार्याणि अष्टाध्याय्याम् उक्तानि तानि सर्वाणि तिङ् प्रत्ययानामपि भवन्ति. So it's very important to remember that these are also vibhaktis. Otherwise, I mean, we would say tas ityatra halantyam iti sakarase itsamya kuto na bhavati iti prashnah bhavati. So sarvatra tas thas vas mas sarvatra bhavet kintu na bhavati. Kuto na bhavati na vibhaktau tusmaha. So there are two questions here again. Just a second. So yeah. So the question is how akadarad eka samya. As I said, between lahaparasmaipadam and tanganam atmanepadam akadarad eka samya ityanena badhyabadhaka bhavaha. Ataha parasmaipadam atmanepadam iti आत्मनेपरसंज्ञा परस्मैपरसंज्ञायाः बाधिका इति उक्तं. तथैव प्रथम मध्यम उत्तमाः इति प्रथम मध्यम उत्तम संज्ञा आत्मनेपरसंज्ञां वा परस्मैपरसंज्ञां वा बाधते वा न बाधते वा इति प्रश्नः. akadaradeका संज्ञा is a special adhikara. It is not a it is not like compulsorily that one thing has only one samya. Wherever there is a clash, wherever there are similar, wherever there are conflicting samyas, it just limits, instead of saying both optionally, it limits the
samnya to one. Like you have pada samnya and bha samnya, so it can either be pada or bha. Similarly, you have parasmay padam and atmane padam, so it can either be parasmay padam and atmane padam. But it does allow for the samavesha, samya samavesha in many cases. Like you have the same thing. The other question asked was vibhaktischa ityatra cha iti kimartham. The chakara is one of the ways where he says it is a second samya, I mean not just one. So these things are called the parasmay padam or atmane padam, and along with they are also called as vibhakti. Okay, so in some cases Panini indicates the samavesha with a chakara. In some cases the bhashyakara specifies that it is not an apavada as to be taken under akadara deka samya, and it is just a samavesha with the earlier samyas. So why did he put it here is a question. I mean, as I said, it need not be in the akadara deka samya because it is not overruling the other samyas. Atra tu prasangavashat atra etohi ting वस्तुतः लह परस्मैपदं तगानामात्मनेपदम् इत्येव आकडारादेका संज्ञा इत्यधिकारे अपेक्ष्यते. अन्यत्तु बहिरपि भवितुं अर्हति. Okay, so just प्रकरणवशात् अत्र स्थापितम् इत्येव वक्तव्यम् इति चिन्तयामि. I will see if there are any other things. I look up the Mahabhashya, but as far as I know, it is just because of the prakarana that he has put these here and not for the application of akadara deka samya. Okay, and yeah, so there is one more question related that if there are two samyas, wouldn't already we know that as in when there is a conflict, wouldn't the grammarian know already that only one could apply? So why the need for the adhikara? Said no, not necessarily. As we see, there are many cases where there can be more than one samnya for the same thing, or optionally there it can have two samnyas, etc. So it is you can say that tanganau can be both parasmay padam and atmane padam. As we are saying, there is samnya samavesha. One thing can have many different names. Okay, so the purpose of akadara deka samnya is to limit the application of, that is to bring about that there is a conflict between samnyas in some cases, because normally samnyas do not have a conflict. Samnyas is just naming. If you have a vidhi sutra, if two vidhis can operate in the same place, it is always an obvious conflict. But if it is a samnya, it is not necessarily a conflict. Okay, because I mean naming the same thing with different things will not matter. But there are cases where even in samnyas you do find that there are conflicts, like parasmay padam, atmane padam and pada bha. We say that it is conflicting because it is under the eka samnyadhikara. Okay, otherwise it would, I mean we could have done them together, whether it is parasmay padam, atmane padam or pada and bha and so on. Okay, so that is exactly why the adhikara exists. But yeah, there are some sutras, not just in this adhikara, in many adhikaras, which I mean need not be very strictly under that adhikara, but he puts it under it because of the prasanga. Okay. Sharma Mahodaya. यदि आकारादादेका संज्ञा वर्तते विभक्तिश्च सूत्रे चकारस्य ग्रहणं वैधं भवति. किमर्थं? चकारग्रहणेन another sanya is being given. Yeah, that is why chakarah sarthakah. यदि आकारादेका संज्ञा नास्ति, यदि चकारः सार्थकः भवति आकारादेका संज्ञा न वर्तते. न अवगतं मया. न आकडारादेका संज्ञा इति अधिकारे यत्र यत्र सः संज्ञा समावेशम् इच्छति तत्र चकारम् उपयुङ्क्ते. यथा तत्पुरुषः द्विगुश्च इति वदति, तदपि तत्रैव अस्ति. तत्पुरुषः द्विगुश्च चकारेण संज्ञा समावेशेन आकारादेश संज्ञा वर्तनम् अपसार्यते. सत्यं, तत् सत्यं. किन्तु तत्तु विभक्तिश्च इति सूत्रे एव भवति, किन्तु तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथम मध्यम उत्तमः तत् सत्यं. चकारग्रहणम् आकारादेका संज्ञा
वर्तननिषेधपूर्वकम् सत्यं तत्तु विभक्तिश्च इत्यत्र भवति किन्तु प्रश्नः तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यम उत्तमाः इत्यत्र अथवा तान्येकवचन द्विवचन इत्यत्र तु स्पष्टमस्ति यतः पूर्वं यदुक्तं तदेव तानि इति निर्दिश्य उक्तम् इत्यतः तदेव इति ज्ञायते तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यम उत्तमाः इति उक्तं तया संज्ञया आत्मनेपदसंज्ञा वा परस्मैपदसंज्ञा वा न बाध्यते वा इति प्रश्नः तत्र चकारग्रहणं नास्ति अथवा विशिष्य किमपि न उच्यते if there is no conflict as you have said, yeah, that is what by this yeah that works here. yeah so विभक्तिश्च इत्यत्र स्पष्टं चकारः तदर्थः एव संज्ञा समावेशार्थः एव so he does that in many cases we see as I said in tatpurusha and dvigu so that samasa is to be called as both tatpurusha and dvigu so dvigushcha iti chakarena ekasamnyadhikarah badhyate ityadi uchyate atra tu tadeva chintaniyam I will see if there can be a better explanation Vasudevanji Vasu नमस्ते वदतु प्रश्नः अस्ति वा सॉरी सूत्र 14103 supah yeah meaning do you want to that absorbs the thing the thing prathama tani ekavachana dvivachana bahuvachana yeah that chakara happens from the vibhakti right yeah I mean say the next 103 supaha it says supaha ekavachana dvivachana bahu trikani ekavachana dvivachana bahuvachanani ekashah and vibhaktishcha so again both supaha and tingaha they are both called as vibhakti so chakarena tayoh vibhakti samnya api vidhiyate each of them is also called as vibhakti okay there is one more question yeah one thing refers to both parasmai and atmane tingah त्रीणि त्रीणि इति विशिष्य उक्तत्वात् सूत्रसार्थक्यात् so she says ting pratyahara refers to both parasmai and atmane yeah I mean the question is can it overrule both parasmai pada and atmane pada but then it would be pointless because I mean when he says tangana atmane padam if the prathama madhyama uttama will always overrule the atmane pada or the parasmai pada there is no point in giving the parasmai pada atmane pada samnya at all because they will never apply कदापि न भवति यदि सर्वत्र तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यम उत्तमाः इत्यनेन परस्मैपदस्य वा आत्मनेपदसंज्ञायाः वा बाधः इति अङ्गीक्रियते तर्हि कुत्रापि अनयोः प्रवृत्त्यवकाशः नास्ति अदर देन् से शत्रुष अनच् and क्वसु and कानच् so there is no point in saying लः परस्मैपदम् or तङ् आनौ आत्मनेपदम् so that itself shows that it is a samavesha so it's just okay. There's one more question. Isn't it important to learn all the sutras which we study by heart? Is there any method to do so? By hearting is by hearting the Ashtadhyayi, which is there are different kramas of by hearting the Ashtadhyayi. See, for grammar, it has always been considered essential to know the Ashtadhyayi. That is the easiest way of remembering all the rules of Vyakarana. Okay, why? I mean, for now, for us, it seems a daunting task to by heart those sutras, but to remember all the rules of grammar, there is no easier way other than the Ashtadhyayi. So it is the easiest, the shortest way to remember all the rules. So yeah, I mean, by hearting the Ashtadhyayi is always yes, but if not, I mean, most of these sutras will become familiar with as we keep on practicing. It is very important at least to keep with the prakriya. As we keep doing the prakriya, you will be familiar with most of the sutras. We do it. So
once in a while if it does not strike, that is always, when we don't know the Ashtadhyayi, we always run the risk that we will forget the sutras, which is always there. So it's like, yes, is it important? Definitely yes. If by hearting the Ashtadhyayi is the, if you want to really master the Vyakarana, it is essential. So methods, there are many methods for the Ashtadhyayi. There was one nice mail which was there in one of the groups some time back. I'll see if I can locate that and put it in the site. So which are the different possible ways of different methods of by hearting the Ashtadhyayi, which there are different ways which works for different people. Okay, so we will probably see it at a different stage. Okay, so now Tingam Vibhagah Jnatah. अग्रे कुत्र एतेषाम् उपयोगः अर्थात् परस्मैपदम् आत्मनेपदम् इत्यस्ति कुत्र परस्मैपदप्रत्ययाः भवेयुः कुत्र आत्मनेपदप्रत्ययाः कुत्र प्रथमपुरुषस्य उपयोगः कुत्र मध्यमस्य कुत्र उत्तमस्य एवम् एकवचन द्विवचन बहुवचनानाम् इति कुत्र किं वचनं सूत्रमस्ति वस्तुतः अन्वर्थसंज्ञाः एकवचनं द्विवचनं बहुवचनम् इति तथापि पाणिनिना it seems a very simplistic sutras, but they do exist. There is quite a bit of discussion which has gone behind the sutra. Okay, so we'll first see the sutras. Bahushu bahuvachanam asti. So bahushu iti saptami bahuvachanam iti. So bahutve vivakshite bahuvachanam bhavati. Yatra bahutvam, so bahu is anything other than eka or dvi is bahu. So bahutve vivakshite, when we intend to convey the multiplicity of whatever matter, we use the bahuvachana pratyaya. Okay. So balaha pathanti. So bala shabdat bahuvachana pratyaya jas iti. So always remember bahuvachana, dvivachana, ekavachana iti tisrah api samnyaha pratyayanam. Okay. So it is a pratyaya. Bahuvachanam means a pratyaya. So a bahuvachana pratyaya will be added when the padartha is more than 2. So just pratyaya. Balanam bahutva vivakshayam. It shows that the pratipadika bala is many. Evam pathanti ityatra patadhatoh latlakarasya sthane bahuvachana pratyaya jhi. Tip tas jhi. We saw the jhi. So tatra लकारार्थस्य कर्तुः बहुत्वे विवक्षिते लकारः लः कर्मणि च भावे च अकर्मकेभ्यः इति उच्यते कर्तृ कर्म भावाः लकारार्थाः अत्र कर्तरि प्रत्ययः अतः लकारार्थः कर्ता कर्तुः बहुत्वं बहुवचन प्रत्ययेन उच्यते कर्तुः बहुत्वे विवक्षिते बहुवचन प्रत्ययः झी प्रत्ययः क्रियते द्व्येकयोः द्विवचन एकवचने द्वि एकयोः सप्तमी द्विवचनं द्विवचन एकवचने इति प्रथमा द्विवचनं द्वित्वे विवक्षिते द्विवचनं नाम द्विवचन प्रत्ययः एकत्वे विवक्षिते एकवचन प्रत्ययश्च भवति बालौ पठतः अत्र बालशब्दात् द्विवचन प्रत्ययः औ अतः बाल इत्यस्य द्वित्वं द्योतयति पठतः इत्यत्रापि कर्तरि लकारः कर्तृर्थस्य कर्तुः लकारार्थस्य कर्तुः द्वित्वे विवक्षिते द्विवचन प्रत्ययः तस् प्रत्ययः क्रियते एवं बालः पठति इत्यत्रापि. So these seem redundant because we already know instinctively what is ekavachana, dvivachana, bahuvachana. Kintu yatha अन्यासां संज्ञानाम् उपयोगः तथा एकवचनं द्विवचनं बहुवचनम् इति संज्ञा मात्रम् अतः कुत्र उपयोगः इति वक्तव्यम् उक्तमस्ति पाणिनिना. So there are interesting discussions on this in the Mahabhashya. So he says ekavachanam samanyena vaktavyam. Says dvivachanam bahuvachanam dvitve vivakshite dvivachanam bahutve vivakshite bahuvachanam samanye ekavachanam iti bhashyakaraha. So when we don't know the number or when there is no number per se, so even then we use ekavachanam. Say there are avyayas cha ityasti tatra ka samkhya
संख्या एव नास्ति संख्यायाः विवक्षायाम् असत्यामपि एकवचनम् उत्सर्गतः भविष्यति इति भाष्यसिद्धान्तः. Okay, it's a nice discussion. So how he puts it. So ekavachana is a general number, outsargika sankhya. Yatra vishishya dvitvasya va bahuvachanasya bahutvasya va vivaksha nasti tatra utsargataya ekavachanam prayujyate ekatve avivakshite api. So ekavachana does not mean it is one. Okay, dvivachana always means that the padartha should be two, or bahuvachana means the padartha should be many, but ekavachana does not compulsorily mean that there should be one. So even when there is no vivaksha of sankhya, we use ekavachana. Samanya ekavachanam utsargatah iti punah punah mahabhashye sah siddhantah uchyate. Okay, so vachanam tu sulabham. Kutra kaha purushah? So where do we use the purusha? Prathamah, madhyamah, uttamah ityasti. युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः इति सूत्रम्. युष्मदि उपपदे समानाधिकरणे स्थानिनि अपि मध्यमः इति षट् पदानि सन्ति. युष्मदि उपपदे समानाधिकरणे स्थानिनि चत्वार्यपि पदानि सप्तमी एकवचने अपि इत्यव्ययम् मध्यमः इति प्रथमा विभक्ति एकवचनम्. सो कः अर्थः? युष्मदि इत्यस्ति युष्मत् शब्दः इत्यर्थः. त्वं युवां यूयम् इत्यादिना युष्मद् शब्दः. उपपदे, उपपदं नाम किं? समीपस्थं पदं, पदस्य समीपम् उपपदम् इति व्युत्पत्तिः. समीपस्थं पदं, so the related word is yushmad. When the word yushmad is present close by or in the sentence. समानाधिकरणे इत्यपि अस्ति. समानाधिकरण शब्दः वक्तव्यः आसीत्. समानाधिकरणं, समानाधिकरण, two words are said to be समानाधिकरण when they indicate the same object. Okay, यत्र द्वाभ्यां पदाभ्यां एक एव पदार्थः उच्यते तदा तान् ते पदे समानाधिकरणे इत्युच्यते. उदाहरणार्थं सः उन्नतः वृक्षः इति वाक्यमस्ति. सः इत्यनेन किमुच्यते? समीपस्थः कश्चन पदार्थः. कः पदार्थः? वृक्षपदार्थः. So सः refers to the tree. Okay. उन्नतः इत्यनेन किमुच्यते? तेनापि वृक्ष एव उच्यते. वृक्षशब्देनापि वृक्ष एव उच्यते. So all these three words are samanadhikaranas because they refer to the same object. They refer to different attributes of the same object. Saha just tells that it is something far away, not near. If you say eshaha, it indicates that it is near. Unnataha, it indicates the property of that padartha, that it is tall. Vriksha again indicates a property of, it is the padartha which belongs to the class called as vriksha. Vrikshatva jati vishishtaha, unnatya vishishtaha, kaschana padarthaha. Kintu by all three words directly indicate the same object. So we call all of them as samanadhikaranas. Okay. So samanadhikarana means there are two words which are referring to the same object, same padartha, whatever the padartha. Sthanini, sthanini, sthani, sthanam and sthani are words which we already saw in the karya, right? So there is karya, karyi or sthani and nimittam. Okay. So karyi or sthani refers to that in which place you have done something. So sthani here refers to aprayujyamane. So it is there. I mean it should have been there but it is not there. It is not used. Aprayujyamane ityarthe atra sthani shabdasya prayogah. Okay. So yushmadi upapade samanadhikarane sthanini madhyamaha. So we have madhyama purusha. Kaha sutrattha kaha? Samanadhikarane yushmat shabde upapade madhyamaha bhavati. We use madhyama purusha when there is yushmat shabda which is upapada, that is which is used near the same thing. We are talking about thing, right? Tinganta. Okay. Samanadhikarana, and it is samanadhikarana with the thing. Okay. Tadrishe yushmat shabde upapade prasakte aprayujyamane api madhyamaha bhavati. So there are two parts. We will understand these separately. The first one says
समानाधिकरणे युष्मच्छब्दे उपपदे मध्यमः त्वं पठसि इत्यस्ति अत्र पठ धातोः लट् लकारः वर्तमाने लट् कर्त्रर्थकः लकारः लकारः कर्तारं बोधयति अतः तद्वाच्यः कर्ता what is the indicated by the lakara it is karta tat samanaadhikaranah tvam shabdah tvam ityanenapi karta eva uchyate okay so the lakara also tells karta and the yushmat shabda also indicates the karta therefore tvam is samanaadhikarana with the lakara and tvam is used as the upapada samanadhikarane yushmat shabde upapade so when a samanadhikarana yushmat shabda is present associated upapada is present associated with the tinganta लट्लकारस्य स्थाने मध्यमपुरुषः प्रत्ययः भवति so sip thas tha so 3 are the मध्यमपुरुष प्रत्ययस् तत्र कर्तुः एकत्व विवक्षायाम् as we saw द्व्येकयोः द्विवचनैकवचने एकत्व विवक्षायाम् एकवचनः सिप् प्रत्ययः भवति okay that is the first part युष्मत् शब्दे समानाधिकरणे उपपदे okay so pathasi even if we just say pathasi tvam iti shabdasya abhave api pathasi ityasya madhyamapurushah upayujyate कथम युष्मत् शब्दे अप्रयुज्यमाने अतएव स्थानिनि युष्मदि उपपदे समानाधिकरणे स्थानिनि अपि स्थानी नाम युष्मदर्थः तत्र अस्ति किन्तु युष्मत् शब्दः न प्रयुज्यते तथापि तत्र युष्मत् शब्दे अप्रयुज्यमाने अपि तदर्थसत्त्वे मध्यमपुरुषः भवति okay so that is what we mean by yushmadi upapade samanadhikarane the first part is yushmadi upapade samanadhikarane madhyamah okay when there is yushmat shabda which is the upapada and which is samanadhikarana with the lakara there is madhyama purusha yushmadi upapade samanadhikarane sthanini api even when it is not explicitly mentioned in the sentence if it is sthani means it has its place there okay it belongs to that context so sthanini aprayujyamane api madhyama purushah bhavati so whether we use the yushmat shabda or not as long as the artha the yushmad artha is samanadhikarana with the lakara we have madhyama purusha okay so udaharanartham aham tvam pashyami ityasti tatra yushmat shabdah asti okay aham tvam pashyami yushmat shabdah asti upapadam asti kintu lakararthah atra karta pashyami iti kartari lakarah lakararthah karta tvam pashyami ityatra yushmat shabdarthah karma okay that yushmat shabda here indicates the object whereas the lakara indicates the subject or the agent so since it is not samanadhikarana atra madhyama purushah na bhavati okay yatra samanadhikaranyam yatra yushmat shabdena lakarena cha samanah padarthah uchyate tatraiva madhyama purushah okay so we use madhyama purusha only when there is samanadhikaranya between yushmat and lakara not just if there is yushmat shabda in the sentence okay like aham tvam pashyami yushmat shabdah asti kimartham madhyama purushah nasti अथवा सः त्वां पश्यति तत्रापि किमर्थं नास्ति इति चेत् समानाधिकरण्यं नास्ति यत्र लकारस्य युष्मत् शब्दस्य च समानाधिकरण्यं तत्रैव मध्यमपुरुषः okay please excuse me for one moment
युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः. अत्र प्रश्नः अस्ति स्थानिन्यपि. How can a word that is not present and so does not exist in the sentence have a purusha or vachana? So we are not doing purusha vachana on the word which is not present. Yushmat shabdasya na kriyate kila lakarasya eva kriyate. We are doing the purusha or vachana on the lakara which just exists. Pathasi ityatra patadhatoho latlakaraha asti tasya sthane kaha pratyayah adeshatvena karaniyah iti prashnah. तत्र युष्मदर्थः अस्ति तेन समानाधिकरण्यम् अस्ति इत्यतः मध्यमपुरुष एकवचन प्रत्ययः क्रियते. युष्मदर्थः अस्ति पदं नास्ति. So there are, I mean, it is very common in the language where implied meaning or the intended meaning we get by adhyahara or the implication. So युष्मदर्थः अस्ति तदेव स्थानी इत्युक्ते तस्य प्रसंगः अस्ति तत्र. It is not, I mean, any word which is not present in the sentence is not considered. स्थानी means तत्र तस्य स्थानं तत्र अस्ति नाम प्रसंगः अस्ति इत्येव अर्थः. So it belongs to the context. So तेन समानाधिकरण्ये मध्यमपुरुषः. युष्मत् समानाधिकरणे मध्यमपुरुषः. अस्मद्युत्तमः इति अग्रिमं सूत्रम्. अस्मदि उत्तमः. So anuvrittihi. So if we look at it, the purva sutram asti yushmadi upapade samanadhikarane sthaninyapi iti. Atah yushmadi ityasya sthane asmadi upapade samanadhikarane sthanini api iti anuvartate. Okay. So it's very, once you understand that sutra, this sutra is obvious. So samanadhikarane asmat shabde upapade uttamah bhavati. तादृशे अस्मच्छब्दे उपपदे प्रसक्ते अप्रयुज्यमाने अपि उत्तमः भवति. So when the asmadartha is present in a sentence, whether directly expressed by the asmat shabda or not expressed by the shabda, we use uttama purusha. Asmat shabdena samanadhikaranye uttama purushah bhavati. Aham pathami अथवा पठामि. उभयत्र लकारार्थः कर्ता. अस्मत् शब्दः अपि कर्तारं बोधयति. अतः उभयोः समानाधिकरण्यमस्ति. अतः तत्र उत्तमपुरुषः. एकवचन प्रत्ययः मि. पुनः अत्रापि समानाधिकरण्यम् अपेक्षते. सः मां पृष्टवान् अथवा सः मां पृच्छति इत्यस्ति चेत् तत्र माम् अस्मत् शब्दः अस्ति, किन्तु अस्मत् शब्देन लकारस्य समानाधिकरण्यं नास्ति. लकारः कर्तारं बोधयति. माम् इत्यत्र तु अस्मत् शब्दः कर्म बोधयति. समानाधिकरण्याभावे उत्तमपुरुषः न भवति. So there's a question. So the purusha is decided by the verb when you mean sthanin. No, purusha is not decided by the verb. Purusha is still decided by the tvam, the yushmadartha. The yushmad is the word directly present in the sentence or its meaning is implied. Okay, the uttama purusha or the madhyama purusha is always determined by the words yushmad and asmad. So if the general condition is they should be there, they should be present, that they should be expressing it. But even when they are implied, that is when they are not directly expressed in the sentence, if they are implied also, we have the purusha. So purusha is always determined by asmat shabda and yushmat shabda. Yushmat shabdena samanadhikaranye uttama madhyama purushah, asmat shabdena samanadhikaranye uttama purushah. That is why bhavat shabdena samanadhikaranye madhyama purushah na bhavati. Even though the meaning of bhavan, we use bhavan and tvam interchangeably, yushmadi upapade eva madhyama purushah. Atayeva bhavadyoge na madhyamah iti sutram na. That is not a sutra. Yushmadi upapade madhyamah, asmadi uttamah, agrimam asti, sheshe prathamah.
शेषे इति सप्तमी एकवचनं प्रथमः इति प्रथमैकवचनं शेषः उक्तादन्यशेषः always the word shesha indicates something which has not been specified. He specifies some things and then says sheshah, everything else. So madhyama uttama vishayadanyah, madhyama purushah kutra bhavati iti uktam, uttama purushah kva bhavati iti uktam, tadbhinnah sheshah, sheshe prathamah. So yatra yushmadasmadi samanadhikarane upapade nastah, where neither yushmad nor asmad is samanadhikarana, tatra prathama purushah bhavati. So there everywhere else we have prathama purusha. Yushmad samanadhikarane madhyamah, asmad samanadhikarane uttamah, sheshe prathamah. Everywhere else, whatever the word is, we have prathama purusha. So can prathama also not be implied and left unsaid as was done for ekavachana? It was not done for ekavachana by Panini. Paninina vishishya uchyate, bhashyakarena api na uchyate iti na. Ekatve ekavachanam iti na uchyate. Samanye ekavachanam ityeva वक्तव्यं, तत्रापि वक्तव्यमेव, विधिं विना ज्ञानं न भवति. तत्रापि उच्यते, किन्तु एकत्वे एकवचनम् इति नोच्यते, सामान्ये एकवचनम् इति उच्यते इति भाष्यकारः. अत्र तदेव शेषे प्रथमः इत्यस्य स एव अर्थः. यत्र युष्मत् शब्दः अस्मत् शब्दो वा समानाधिकरणः नास्ति तत्र प्रथमपुरुषः. सः पठति अथवा पठति, लकारार्थः कर्ता. तत्र युष्मत् शब्दः अस्मत् शब्दो वा समानाधिकरणः नास्ति. So अहं पठामि, अहम् इत्यनेन समानाधिकरण्यमस्ति, अतः तत्र उत्तमपुरुषः. एवं त्वं पठसि युष्मत् शब्देन समानाधिकरण्ये मध्यमपुरुषः. किम्? Please excuse me for 1 second.
sorry. Yes. Yeah. सः पठति युष्मदस्मद् भिन्ने समानाधिकरणे समानाधिकरण्यं तु भवत्येव किन्तु युष्मत् समानाधिकरण्यं नास्ति अस्मत् समानाधिकरण्यं नास्ति चेत् प्रथमपुरुषः भवति अहं सः च किं भवति यदि अहम् अस्ति उत्तमपुरुषः सः अस्ति चेत् प्रथमपुरुषः अहं सः च किं कः पुरुषः उपयोक्तव्यः उत्तमपुरुषः किमर्थम् उत्तमपुरुषः goes with the first word saha aham cha so tathapi pathavah ityeva tatra word order does not matter aham saha cha pathavah saha aham cha pathavah uttama purushe eva bhavati kimartham अस्मत् समानाधिकरण्यम् अस्ति शेषे प्रथमः यत्र अस्मत् समानाधिकरण्यं युष्मत् समानाधिकरण्यं वा नास्ति तत्रैव प्रथमपुरुषः विहितः अत्र तु अस्मत् समानाधिकरण्यम् अस्ति अतएव शेषपदार्थ एतदेव शेषपदार्थस्य प्राधान्यं द्योतयति शेषः नाम उक्ताद् अन्यः यत्र अस्मद्वा युष्मद्वा नास्ति तत्रैव प्रथमपुरुषः उपयोक्तुं शक्यः अत्र तु अस्मत् समानाधिकरण्यम् अस्ति इत्यतः उत्तमपुरुषे एव उपयोक्तव्यः अहं सः च पठावः इत्येव न तु पठतः त्वं सः च अत्रापि त्वं युष्मत् समानाधिकरण्यम् अस्ति अतः मध्यमपुरुषः भवेदेव त्वं सः च पठतः इति मध्यमपुरुषः अहं त्वं च शर्मा महोदय अहं त्वं वयं क्रियापदं किं भवेत् अत्र उत्तमपुरुषद्विवचनं भवेत् उत्तमपुरुषः एव किमर्थम् उत्तमपुरुषः एव भवेत् युष्मत् शब्दः अपि अस्ति समानाधिकरणः उत्तमपुरुषः प्राधान्यं किमर्थं कथं प्राधान्यमिति कथम् उच्यते अस्माभिः अत्र the person who is talking is myself. Yes. So I predominate. That is आर्थिकं प्राधान्यम् अस्ति सूत्रशः कथं सूत्रे तु युष्मत् समानाधिकरणे मध्यमपुरुषः विहितः अस्मत् समानाधिकरणे उत्तमपुरुषः विहितः अत्र न प्रत्यक् अस्मत् सामान्याधिकारं न उभयोः अस्ति उभयोः समानाधिकरण्यम् अस्ति उभाभ्यामपि कर्ता उच्यते No, ubhabhyam karta, no. I think here it will be the dvivachana, uttama purusha dvivachanameva bhavati. तत् सत्यं तद्धमपि अङ्गीकरोमि उत्तमपुरुषद्विवचनेमेव भवति तत्र का युक्तिः वक्तव्या इत्येव विप्रतिषेधे परं कार्यम् इत्यस्ति युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः उत्तमः उभयोः सत्त्वे परत्वात् अस्मद्युत्तमः इत्येव भवति आर्थिकं प्राधान्यम् अस्ति that is very logical yes it is true that when we use the uttama purusha it is always predominant over the others सूत्रशः अपि अस्ति विप्रतिषेधे परं कार्यम् इत्यतः
यत्र उभयोः समानाधिकरण्यम् अस्ति युष्मत् शब्दस्य तथा अस्मत् शब्दस्य प्रयोगः तत्र उत्तमपुरुष एव भवति न तु मध्यमपुरुषः सो अन्ये केचन प्रश्नाः सन्ति बहवः उक्तवन्तः विप्रतिषेधात् परं कार्यमिति अयं तु संज्ञा न आकडारादेका संज्ञा इत्यतः इदं संज्ञासूत्रं न उत्तमपुरुषः भवति इति उत्तमा इति संज्ञा न विधीयते अतः आकडारादेका संज्ञा इति वक्तुं न शक्यते विप्रतिषेधे परं कार्यम् इत्यतः एव परं कार्यं भवति कश्चन प्रश्नः अस्ति just as there is a certain correspondence of subvibhakti with karaka is there a certain mapping of purusha with some semantic object any samya there is no mapping of purusha see all the purushas can be karta or karma that is only laha karmani cha bhave cha karmakebhyah lakaraha kartari karmani bhave so lakaras any purusha can indicate only either the karta or karma okay. So it can be any purusha. So karta uchyate athava karma uchyate. Kenapi purushena, depending on the context. All the purushas can indicate, in all the purushas it will indicate either the karta or karma. Or bhava, of course. None of these. That's all. So, tvam aham cha. Tatrapi uttama purusha eva. Aham tvam aham cha. Bheda eva nasti. There is absolutely no difference. Tvam aham cha pathavah, aham tvam cha pathavah ityeva. Okay. So clear, if there is tvam, it is compulsorily madhyama. Tvam as in yushmat shabda. If it is asmat shabda, it is compulsorily uttama. If there is neither of these, then only there is prathama. If there is both, then it is uttama. Ubhayoh satve uttamaha, ubhayor abhave prathamaha. Okay. So clear with the purushas. Agrimam asti kutra kim padam. Vachanam jnatam. Purushaha kutra prayoktavyaha iti jnataha. Padam kutra atmane padam prayujyate kutra parasmai padam prayujyate. Ityatra. Anudattang ita atmane padam iti sutram asti. प्रथमाध्याये तृतीयपादे 12 सूत्रम् अनुदात्त नीतः इति पंचमी आत्मनेपदम् इति प्रथम अनुदात्तं इतः अनुदात्तं च ङ च अनुदात्तं ङौ अनुदात्तं ङौ इतौ यस्य सः अनुदात्तं इत् so what is अनुदात्तं इत् अनुदात्तः ङ ङकारश्च yatra it samyam prapnutah where an anudatta swara is it or ngakara is it tasmat atmane padapratyayah bhavati anudattetah nitascha atmane padam so dhatoh iti adhyahriyate because the atmane pada refers to tangana atmane padam tang tatha ana te sarvepi ladeshah लकारस्य स्थाने आदेशाः लकारश्च धातोः विधीयते all lakaras are added only to a dhatu धात्वधिकारे लकाराः विधीयन्ते अतः अत्र धातोः इति अध्याह्रियते it is implied not expressed सूत्रे धातोः इति पदं नास्ति तथापि आत्मनेपदप्रत्ययः सर्वदा धातोरेव भवति इत्यतः अनुदात्तेतः ङितश्च धातोः आत्मनेपदं स्यात् यः धातुः यस्मिन् धातौ अनुदात्तस्वरः इत्संज्ञां प्राप्नोति अथवा ङकारः इत्संज्ञां प्राप्नोति तस्मात् धातोः आत्मनेपदप्रत्ययाः भवन्ति किमुदाहरणम् एधवृद्धौ इत्यस्ति एध इत्यत्र अनुनासिकः अकारः अनुदात्तः उपदेशे अजनुनासिक इत्यनेन इत्संज्ञा लोपः एध इति अयम् अनुदात्तेत् अनुदात्तः इत् यस्य सः अनुदात्तेत् so this is an अनुदात्तेत् तस्मात् अस्मात् धातोः आत्मनेपदप्रत्ययाः क्रियन्ते आत्मनेपदं नाम तङानौ तङ त आतां झ
था साथां त्वम् इट् वहि महिं इति न वा शानच् कानच् अतः अयं त प्रत्यये कृते एधते इति रूपम् शानच् प्रत्यये कृते एधमानः इति रूपम् अतः एध वृद्धौ यत्र धातौ अनुदात्तस्वरः इत् तस्मात् धातोः आत्मनेपदप्रत्ययाः भवन्ति तथैव ङित् यत्र धातौ ङकारः इत् शीङ् स्वप्ने इति धातुः अस्ति शीङ् इत्यत्र ङकारः इत्संज्ञकः हलन्त्यम् इत्यनेन ङकारस्य इत्संज्ञा अयं धातुः ङित् ङितः धातोः आत्मनेपदप्रत्ययः अतः शीङ् स्वप्ने इत्यस्य शेते इति आत्मनेपदतप्रत्यये रूपं शयानः इति शानच् प्रत्यये रूपम् So wherever a dhatu is anudattet, has an anudatta swara as it or ngakara as it, we add atmanepada pratyayas to that dhatu. Here anudattang itaha atmanepadam. इतोपि एकं सूत्रमस्ति भावकर्मणोः भावकर्मणोः इति एकमेव पदं सप्तमी द्विवचनम् आत्मनेपदम् इति अनुवर्तते भावे कर्मणि च धातोः आत्मनेपदं स्यात् सर्वेषामपि धातूनां भावार्थे कर्मार्थे च आत्मनेपदप्रत्ययाः एव भवन्ति. So all dhatus, irrespective of what is their itsamya, will compulsorily have atmanepada in bhavartha and karmartha. Yatha bhu sattayam ityasti bhavati सः परस्मैपदी धातुः किन्तु भावे यतोहि अयम् अकर्मकः धातुः अतः भावे लकारः भूयते भूयमानम् अयं त प्रत्ययः आत्मनेपदप्रत्ययः शानच् अपि आत्मनेपदप्रत्ययः एवं पठ व्यक्तायां वाचि इत्यस्ति पठ धातुः उदात्तेत् तत्र अकारः इत्संज्ञकः किन्तु अनुदात्तः न इट् इस् नाट् अनुदात्त इट् इस् उदात्त अत एव पठति इति परस्मैपदरूपाण्येव प्रयुज्यन्ते किन्तु भावे क्षम्यतां कर्मणि अयं सकर्मकः धातुः अतः कर्मणि लकारः कर्मणि लकारस्य स्थाने आत्मनेपदप्रत्ययः पठ्यते पठ्यमानम् सर्वेभ्यः धातुभ्यः भावकर्मणोः आत्मनेपदप्रत्ययाः एव भवन्ति. So it is only in parasmaipada, only in kartari prayoga that we see the difference between atmanepadi and parasmaipadi dhatus. Okay. Bhave karmani sarvebhyah dhatubhyah atmanepada pratyayah eva bhavanti. Anudattangita atmanepadam bhava karmanoh. So kartari यदि धातुः अनुदात्तेत् अथवा ङित् तर्हि आत्मनेपदं भवति. अग्रिमं सूत्रमस्ति स्वरितञितः कर्तृभिप्राये क्रियाफले. स्वरितञितः इति पञ्चमी कर्तृभिप्राये क्रियाफले इति सप्तमी आत्मनेपदम् इति अनुवर्तते. So swarita nit is very similar to anudatta nit. Swaritam cha ny cha swaritanyau. Swaritanyau itau yasya saha swarita nit. Tasmat yasmin dhatau swarita swaraha itsamnyam prapnoti athava nyakaraha chavarga panchamaha nyakaraha itsamnyam prapnoti tasmat dhatoho स्वरितेतः ञितः च धातोः आत्मनेपदं भवति कर्तृभिप्राये क्रियाफले. यत्र क्रियाफलं कर्तारं गच्छति, where the fruit of the action, whatever is the resultant of the action, is meant for the karta himself. Wherever the fruit of action is meant for karta himself, then there is atmanepada.
on a dhatu which is either swaritet or nyit. Yatra dhatuhu swaritet bhavati athava nyit bhavati tatra kartrabhipraye kriyaphale atmanepadam. So where the kriyaphala belongs to the karta himself, there we use atmanepada. Kaha arthaha? Dupachash pake iti dhatuh asti. Tatra du ityasya आदिर्निटुडवः इत्यनेन इत्संज्ञा षकारस्य हलन्त्यम् इति इत्संज्ञा अकारस्य उपदेशे अजनुनासिक इति इत्संज्ञा अयम् अकारः स्वरितः सो अयं धातुः स्वरितेत् तर्हि किं भवति कर्तृभिप्राये क्रियाफले यदा पत्नी मातृगृहं गच्छति तदा पतिः कष्टेन पचते who does he cook for himself. Okay. So pachate ityatra atmanepadam kim dyotayati kriyayaha phalam. What is the phala of paka? You get some food which is meant for himself. So pachate indicates that the kriya phala, the resultant or the fruit of the action, belongs or is meant for the karta himself. He is not cooking for others, he is cooking for himself. Okay, it need not be kashtena pachate. So if there are men who cook well, don't get me wrong, patihi pachate ityasti ched athava patni pachate. If the husband is not at home and the wife cooks for herself, then also it is pachate. So the context is it's just cooking for oneself. So where the food, the resultant of the paka kriya is food. Okay, so the food is meant for kartrabhipraye, whoever is the karta. Patihi pachate or anybody X pachate, which means the atmanepada indicates that the cooking is done for himself or herself. Kartabhipraye kriyaphale atmanepadam. Adhyayana kale parasthale pachamana aham matuhu mahiyastvam nyatavati. I understood the value of my mother when I had to cook for myself. The meaning of cook for myself is implied by the atmanepada because it is the sutra says kartrabhipraye kriyaphale. Yatra kriyaphalam kartaram gacchati tatraiva atmanepadam. Ataha pachate pachamana ityubhayatrapi atmanepadam kim dyotayati kriyaphalam kartaram gacchati. So the cooking is for oneself, for whoever is cooking. Tasmin arthe atmanepadam bhavati. Yatra dhatuhu swaritet tatraiva, not everywhere. Okay, if they say pathati ityasti tatra atmarthameva pathanam. Even if I read for myself, it will still be pathati. Okay, so yatra dhatuhu swaritet athava nyit dukruny karane ityasti atra krun yatra nyakarasya halantyam ityanena itsamnya. So yatra dhatuhu nyit tatrapi kartrabhipraye kriyaphale atmanepadam. Vayam desham swachham kurmahe. So we clean our nation. Swachh Bharat. So kurmahe. So who will be benefited by the action of cleaning? Ourselves. So the action of cleaning is for ourselves. So kurmahe ityatra atmanepadam. Atmanepada pratyayaha. Papam kurvanaha nishchayena tatphalam bhunjate. Those who commit sins will definitely reap its fruits. So kurvanaha, the phala of papa will be for the karta himself. So the atmanepada pratyayas indicate that the kriya phalam goes to the karta. Swarita nyitaha yatra dhatuhu swaritet athava nyit tatra kartrabhipraye kriya phale atmanepadam. Clear? अन्यदपि सूत्रमस्ति निचश्च. निचः इति पंचमी एकवचनं च इत्यव्ययम् आत्मनेपदम् इत्यनुवर्तते कर्तृभिप्राये क्रियाफले इत्यपि अनुवर्तते. स्वरितनितः कर्तृभिप्राये क्रियाफले द्विसप्ततितमं सूत्रं ततः कर्तृभिप्राये क्रियाफले इति अनुवर्तते. अतः निच्
निच् इति प्रेरणार्थकः प्रत्ययः पठति पाठयति गच्छति गमयति बुध्यते बोधयति so पाठयति बोधयति etc these are all called the निच् प्रत्यय दशमगणीयानां धातूनां as we will see later dhatus are divided into several classes for those dhatus which belong to the 10th gana compulsorily there is always निच् निच् इति कश्चन प्रत्ययः प्रत्ययग्रहणे तदन्ताग्राह्याः इति परिभाषा अस्ति अतः निच् इत्यनेन निजन्तः इति उच्यते निजन्तात् धातोः आत्मनेपदं स्यात् कर्तृभिप्राये क्रियाफले यत्र धातुः निजन्तः भवति so निच् is a pratyaya which is usually identified by the aya चोरयति कथयति गणयति पाठयति बोधयति so that is not the way निच् इति प्रत्ययः तद्विषये अनन्तरं जानीमः so सामान्यतः अय इत्यनेन ज्ञायते निच् प्रत्ययः so तत्र कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदं भवति किमुदाहरणं चुरस्तेये इत्यस्ति so दशमगणीयः धातुः it compulsorily gets निच् in स्वार्थ कृष्णः नवनीतं चोरयते कृष्ण steals नवनीता for himself because he wants to eat कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम् मन्थ विलोडने इत्यस्ति so अयं धातुः शुद्ध धातुः अस्ति प्रेरणार्थे निच् so in the causal we add निच् मथ्नाति मंथयति मथ्नाति is to churn मंथयति is to make somebody churn कृष्णः यशोदया दधि मंथयते he makes Yashoda churn the curds again for himself because he wants to eat the navanita ubhayatrapi कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम् निजन्तात् धातोः so यत्र धातुः स्वरितेत् ञित् अथवा निजन्तः तत्र कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदं भवति शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् so again he uses शेष शेषात् इति पंचमी कर्तरि इति सप्तमी एकवचनं परस्मैपदम् इति प्रथमा so उक्तादन्यः शेषः if you look at the अष्टाध्यायी so you see अनुदात्तं इत आत्मनेपदम् इति आरभ्यते इत आरभ्य आत्मनेपद प्रकरणं till 1371 ततः स्वरितनितः कर्तृभिप्राये क्रियाफले इत्यारभ्य विभाषोपपदेन प्रतीयमाने इति so all these actually give आत्मनेपद ततः शेषात् so from 1312 till 1377 he defined आत्मनेपद okay शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् so शेषः उक्तादन्यः आत्मनेपद निमित्तानि उक्तानि so he has defined all the cases where we have आत्मनेपद तद्भिन्नः शेषः so यत्र आत्मनेपद निमित्तं नास्ति आत्मनेपद निमित्तहीनात् धातोः कर्तरि परस्मैपदं स्यात् so wherever a dhatu does not have the nimitta for atmanepada कानि निमित्तानि अस्माभिः दृष्टानि अनुदात्तङितः अनुदात्तेत् अथवा ङित् भावकर्मणोः so कर्तरि says it is not in bhavakarman so swarita ङित् so if it is anudattet athava swaritet if it has ngakara or nyakara as it we saw that there is atmanepada so tad bhinnat dhatoh for dhatus which do not have this nimitta kartrarthe parasmaipadam bhavati okay so parasmaipada is given as shesha okay so kimudaharanam bhu इति धातुः अस्ति तत्र कोऽपि इद्वर्णः नास्ति so it is neither स्वरितङितः इत्यपि न भवति अनुदात्तङितः इत्यपि न भवति अतः सः परस्मैपदी okay so there is bhavati इति परस्मैपद प्रत्ययः भवन् इति शत्रु प्रत्ययः
सोऽपि परस्मैपदप्रत्ययः उदात्तः इत् भवति चेदपि परस्मैपदप्रत्ययाः एव अनुदात्तश्चेत् आत्मनेपदम् स्वरितश्चेत् कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम् उदात्तश्चेत् परस्मैपदम् पठ व्यक्तायां वाचि तत्र अकारः अनुनासिकः इत्संज्ञकः उदात्तः अतः पठति पठन् इत्यत्र परस्मैपदप्रत्ययाः ङकार ञकाराभ्यां भिन्नः इद्वर्णः अस्ति चेत् तदापि तस्मात् धातोः परस्मैपदप्रत्ययाः यथा जृष् वयोहानौ इति धातुः अस्ति षकारः इत्संज्ञकः हलन्त्यम् इत्यनेन सः अपि परस्मैपदी सो देयर आर ओनली परस्मैपदप्रत्ययास् जीर्यति जरन् इत्यादि स्वरितेत् यत्र स्वरितस्वरः इत् भवति तत्रापि कर्तृभिप्राये क्रियाफले इति यत्र नास्ति यत्र क्रियाफलं कर्तारं नानुगच्छति तत्र परस्मैपदम् माता पचति so this is also shesha since she does not cook for herself it is not kartrabhipraya kriyaphala so in that case we do not have atmanepada nimitta hina dhatohu parasmaipadam because it is shesha we have parasmaipada mata pachati evam nit dhatohu dukran karane सेवकः गृहं शुद्धं करोति he cleans the house not for himself for the master so तत्रापि परस्मैपदम् निजन्तात् धातोः यथा कथ धातुः अस्ति पितामही रामकथां कथयति she narrates the story of Rama for the child say for the grandchild so तत्रापि क्रियाफलं कर्तारं न गच्छति अतः परस्मैपदम् गुरुः शिष्यान् संस्कृतं पाठयति सो पाठयति सो दिस् इस् आल्सो प्रेरणार्थकनिजन्त अत्रापि कर्तृभिप्रायं क्रियाफलं नास्ति इत्यतः परस्मैपदम् okay so where the it is there is no it if udatta is it if any letter other than ng or ny is it the dhatu is compulsorily parasmaipadi okay in case of swaritet nit and nijanta यदि कर्तृभिप्रायं क्रियाफलं तर्हि आत्मनेपदप्रत्ययाः भवन्ति तद्भिन्ने परस्मैपदप्रत्ययाः भवन्ति सो पदव्यवस्था भावे कर्मणि सर्वेभ्यः धातुभ्यः आत्मनेपदप्रत्ययाः भवन्ति कर्तरि किं भवति ये अनुदात्तेतः अथवा ङित् धातवः ते आत्मनेपदिनः इस् रिमेम्बर् आत्मनेपदम् इति प्रत्ययः आत्मनेपदी इति धातुः यस्य आत्मनेपदं भवति सः आत्मनेपदी सो आत्मनेपदी इति शब्दः धातुं निर्दिशति आत्मनेपदम् इति पदं प्रत्ययं निर्दिशति सो ये धातवः अनुदात्तेतः अथवा ङितः ते नित्यम् आत्मनेपदिनः दे आर् कंपल्सरिली आत्मनेपदीस् ये धातवः स्वरितेतः ङितः अथवा निजन्ताः ते उभयपदिनः so they can have both atmanepada and parasmaipada pratyayas okay so kartrabhipraye kriyafale atmanepadam tadbhinna sthale parasmaipadam anye dhatavah so other than these all other dhatus are compulsorily parasmaipadis sarvada tebhyah parasmaipada pratyayah eva bhavanti okay so pratyayas are only atmanepada parasmaipada so yesham niyatataya atmanepada pratyayah bhavanti te atmanepadinah dhatavah yesham niyatataya parasmaipada pratyayah bhavanti te parasmaipadinah dhatavah yesham ubhaya yogyata asti those which can get both atmanepada and parasmaipada pratyayas are referred to as ubhayapadis tatra कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम् अन्यत्र परस्मैपदम् इति सूत्रव्यवस्था that is what the sutra says
But as we have seen in case of lang lakara, where we use lang for samanya bhuta, even if it is not anadyatata, tatha ubhayapadeshu api sa vyavastha prayena lupta. Today we do not see the strict kartabhipraye kriyaphale eva atmane padam tadbhinne parasmai padam iti tu prayaha nopayujyate. We don't use it. So even in literature, I am not sure. I mean, maybe somebody should take up a study to see where it was compulsorily used. If say chorayati, so do we use atmane pada if he is dealing for himself? Krishnaha navanitam chorayati ityeva prayogaha sarvatra prasiddhaha asti. Okay. So adyatana vyavahare tu ubhayapadishu आत्मने पदस्य उपयोगः कर्तृभिप्राये क्रियाफले एव इति नियततया न दृश्यते. We do not see it in today's vyavahara. The sutra says yes, कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मने padam. So where the kriyaphala goes only to the karta. यत्र तु माता पचति सा स्वयं खादति अन्येषां कृतेपि पचति तथापि तत्र परस्मै पदमेव. So where others also take part in the fruit of action, tatra parasmai padam bhavati. Okay. So because the main intended this is not the karta himself. The main uddeshya of cooking is not for herself. So if she is cooking only for herself and then by chance somebody else also eats, then it might be atmanepada. Okay. So if the cooking is not done primarily with the intention for oneself, then it is parasmaipada. But as I said, well, if you ask me where it began to get lost, I don't know. I mean, I also have not studied literature from this point of view. Kutra niyatataya ubhayapadi vyavastha kiyat paryantam rakshita iti mayapi navalakshitam. I don't know if there have been studies, but it is definitely an interesting study because Panini states very clearly there are 6 sutras. So now, clear with these. So some dhatus are purely atmanepadis. Whether the action is for themselves or for others, they are always atmanepadi. So the question, is it for oneself or others, comes only if it is an ubhayapadi dhatu. If the dhatu is compulsorily atmanepadi, the question does not arise. If it is compulsorily parasmaipadi, then also the question does not arise. In ubhayapadis, there is a vyavastha given by the sutra. How much we follow it is a different question. Okay. So clear with this? But as you have seen from the Excel, these are not the only sutras which define Atmanepada or Parasmaipada, right? So as we saw, there are around 70 sutras which are there. So ita arabhya, anudattang ita Atmanepadam ityarabhya, as you see Atmanepadam ityanuvrittihi, sapta saptati tama sutra paryantam asti. Okay, till sutra number 77, he goes on with Atmanepada. Tataha sheshat kartari parasmai padam ityarabhyate till 93. So from 12 till 93, around 80 sutras are used to define padas. So what is it? We have seen the major case where the simple dhatu, yatra dhatuh asti tatra padavyavastha drishta. Bhave karmani sarvebhyaha atmanepadam. Ye dhatavaha anudattetaha ngitaha te parasmai padinaha. Svaritetaha nyitaha nijantascha ubhayapadinaha. Anye dhatavaha parasmaipadinaha. So what does he do in all the other sutras? We studied only 6 or 5 sutras. So what are the other 75? Padavyattyayaha. So we see that where the dhatu is, say, purely parasmaipadi or atmanepadi, the pada might change in certain cases. Okay. For example, in the presence of an upasarga, yatha ji jaye iti dhatuh asti, tatra kopi idvarnaha nasti, ataha sheshat kartari parasmai padam ityanena parasmai padam eva bhavati jayati. Kintu viparabhyam jehe iti sutram asti 1319 atmanepadam iti anuvartate yatra ji dhatoh vi iti upasargah para iti upasargo va bhavati tatra atmanepadam vijayate parajayate nirupam. Ji dhatuh parasmaipadi kintu vi iti upasargena yoge para iti upasargena yoge atmanepadam bhavati.
So padavyatyaha drishyate. So a majority of cases is where when you add an upasarga, the pada will change. Okay. So those are many of the sutras. If you see the list, okay, so you'll see that in many cases you see a so starting parivyavebhyah kriyah nervishah nivishate parivyavebhyah kriyah parikrinite vikrinite etc. viparabhyam jehe samavapravibhyasthah sam ava pravi. So pratisthate, even though tisthati is parasmaipadi, we say pratisthate, santisthate. So there are many cases where an upasarga will change the pada attribute of the dhatu. Jna avabodhane iti asti. Idvarnaha nasti ataha ayamapi parasmaipadi bhavet. Kintu janati janite ityubhayatha api prayogah asti. Katham anupasargadnyaha iti sutram asti. After svaritainitaha kartrabhipraye kriyaphale. He says yatra anupasargat, yatra upasargaha nasti, tatra kartrabhipraye kriyaphale atmane padam tadbhinne parasmai padam. So the pure jna dhatu is an ubhayapadi because of the sutra. Even though it is parasmaipadi, yatra upasargaha nasti tatra ubhayapaditvam drishyate. Janati ityapi prayogaha asti, janite ityapi prayogaha. Kintu yatra upasargaha vijanati tatra tu parasmaipadam eva. Okay. So upasargavashat padavyavastha vyatyayam gacchati, tathaiva अर्थविशेषादपि पदव्यवस्था व्यत्ययं गच्छति. प्रकाशनस्थेयाख्ययोश्च इति सूत्रमस्ति. स्था धातुः स्था इति अनुवर्तते. ष्ठा गतिनिवृत्तौ इद्वर्णः नास्ति अतः अयमपि परस्मैपदी. तिष्ठति, we know that it is compulsorily परस्मैपदी. किन्तु गोपी कृष्णाय तिष्ठते इति आत्मनेपदे प्रयोगः अस्ति. कः अर्थः तत्र? आत्मानं प्रकाशयति इत्यर्थः, न तु गतिनिवृत्तिः. It does not mean to stand. It means she shows herself to Krishna. So prakashanarthe vishishya sthadhatoh atmanepaditvam vihitam. So stheyah stheyakhya ityasti. Vivada pada nirneta. When we are in doubt about something, the person to whom we turn for a decision is called stheya. That is a trustworthy person. Okay. So samshayya karanadishu tishthate yaha. So from the Kirata Arjuniya, where Bharavi is talking about Duryodhana, he says samshayya karanadishu tishthate. He relies on Karna and others for clearing his doubts. So there also we see Atmanepada. It is not because of an upasarga, but where there is a definite change in meaning. Artha visheshe padavyate bhavati. So these are the two major cases where the pada of a dhatu, the main padavyavastha, is decided by the 5 rules. Anudattangita atmane padam, bhava karmanoho, swaritanitah kartrabhipraye kriyaphale, nichascha, and sheshat kartari parasmai padam. So these will decide the padavyavastha for all dhatus. Kintu yatra kutrapi padavyatyaha drishyate upasargavashat arthavisheshat ubhayohuva. There are some cases where both, in a particular upasarga, in a particular meaning, it will change its pada. Okay, so that is what has been defined in the other 75 sutras. Okay, so if you look at all these, ango yamahanaha, ang is the upasarga for yam and han, so atmane padam bhavati ityadi. So to actually understand where there is a pada, we should study the whole prakarana from 1.3.12 till 1.3.93. Okay, Luti Chaklupaha. These will completely define all the pada. Yat kutra parasmai padam bhavati, kutra ubhaya paditvam, kutra atmane paditvam. So we will know only if we know all the sutras, but we are not going into detail now. Idanim mastu prakaranasya ante nishchayena pashyamaha, because it should be known. And so idanim, wherever you find a case where you find, say, a dhatu is parasmaipadi, but you find a prayoga in atmanepadi, this is where you should look for in the Ashtadhyayi. So you look in this prakarana, you look, say, the Kashika or the Kaumudi for these sutras, then you will see why there is a change. Okay.
So this is about Parasmaipada, Atmanepada and Ubhayapada. So since, because Tinganta Prakriyam Adhikritya Idanim Kriyate, Tatra Upasargan Vayam Na Yojayamaha. Ataha Prayena Rupa Siddhihi. So the Pada does not change the Rupa Siddhi. The Rupa Siddhi depends the Dhatu and the Pratyayas only. So for now we will go with these 5 sutras. Kutra Parasmaipadam, Kutra Atmanepadam, Kutra Ubhayapadam. Etattu Smartavyameva. भावकर्मणोः आत्मनेपदम् अनुदात्तङ्गितः आत्मनेपदम् स्वरितन्नितः कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम् निचश्च कर्तृभिप्राये क्रियाफले आत्मनेपदम् शेषात् कर्तरि परस्मैपदम्. So there are a few questions. I'll answer them now. I didn't want to take them in between. Okay. So पठति इत्यत्र क्रियाफलं कर्तृभिप्राये एव किमर्थं पठधातुः न आत्मनेपदी. As I said, the question of whether it is कर्तृभिप्राय क्रियाफला or not comes only if it is an ubhayapadi. यत्र स्वरितेत् अथवा नीत् अथवा निजन्तः तत्रैव सः प्रश्नः. In other dhatus the prashna does not arise. Even if you read for yourself, it is still patati because patha is not an ubhayapadi. Only if the dhatu is an ubhayapadi, then there is a vyavastha. Kartabhipraye kriyafale atmanepadam. So other dhatus, compulsorily atmanepadas, are compulsorily atmanepadims, whatever the meaning. Okay. So atraiva vyavastha. So kintu sa vyavastha api na, it's not very nishkrishta. So we see just there are 2 forms. We can use both. That is how सएव अर्थः फलति. उभयतापि प्रयोगः कर्तुं शक्यते इत्येव. प्राचीनग्रन्थेषु भगवद्गीतायामपि सा व्यवस्था न दृश्यते इति उच्यते. स्यात् तदेव तद्दृष्ट्या मया अध्ययनं न कृतं. स्यात्. So that व्यवस्था is not very rigid. So तादृ उभयपदिनां धातूनां पदद्वयेपि प्रयोगः शक्यते इत्येव फलितार्थः. अत एव चिन्तयति इति सर्वदा, I mean, one always thinks for oneself. Nijanta, you can also think for others. I mean, if somebody else asks you to think for them, okay, so it might be for others. Okay. But as I said, the vyavastha is not at all maintained in usage. Yes, Vasudevan. Question: what is latest verdict on Satyameva Jayate? Huh? Satyameva Jayate. Satyameva Jayate is Arsha. Okay. So Ramayane, Mahabharate, Vedeshu cha Paravyavastha sarvatha nasti. Chandasi bahulam vyatyayas chandasi ityeva uchyate. So in the Vedas, as also in Ramayana, also in Mahabharata, we do not see a very rigid vyavastha of padas. We see usages of parasmaipadis in atmanepadi and so on. It's only in later literature that it has crystallized that some are purely parasmaipadis, some are purely atmanepadis. If you go back to ancient literature, you will not find it very distinct. It is there, but majority you will find other usages. So even in later cases, Satyameva Jayate, so they are all treated as Arsha Prayogas. So you don't have this on that. Okay. So Arsha Prayogaha bahutra drishyante Rishivakyeshu. Tatra Vishishya Padavyavastha, even though Panini has created so many sutras, so in ancient literature it's not very crystallized. You do find Vyatyayas very often. Any other questions? The exercise for today. Itsamyaka varna nirdesha purvakam dhatunam parasmaipaditvam atmanepaditvam ubhayapaditvam nirneta. So first find out all the letters which are it. So a revision of what we studied for itsamya. Sutra nirdesham itsamyaka varna nirdeshaha tataha parasmaipadi va atmanepadi va ubhayapadi va. Is the dhatu parasmaipadi, atmanepadi or ubhayapadi. यथा डुपचष् पाके इत्यस्ति तत्र डु इत्यस्य आदिर्निटुडवः इत्यनेन इत्संज्ञा
अकारस्य उपदेशे जनुनासिक इत्यनेन षकारस्य हलन्त्यम् इत्यनेन इत्संज्ञा तत्र अकारः स्वरितः. So because it is swaritet, अयं धातुः उभयपदी. तथा 20 धातवः सन्ति, तेषां पदनिर्णयः कर्तव्यः. So before we stop, there's one more thing which I wanted to tell you today. व्योमा लिंग्विस्टिक् लैब्स् संस्थया नूतनतया समासः इति अन्तर्जाल सामग्री निर्मिता अस्ति. So it's an online tool for learning samasas. Okay, it's a multimedia product. It is now available online, as in it's an online portal which you can access. There's a login and this, and there is also a CD version which will be released soon. So it covers all the samasas, types, subtypes, everything. With there is basically very easy for students. It's not in the sutra krama. So sutrani diyante, but not as the main. It's not an explanation through the sutras. It's an explanation of the samasas. All samasas covered in subtypes with lot of examples, and there is audio, video, animations, and many things. Okay, samasa is one of the most difficult topics in Vyakarana, again because it depends on artha and not just the words. Okay, you need to understand to do samasas, but still it's tried to make it easier with that. So it covers all the preliminary concepts of samasas, the samasas, the karyas. There are special karyas for the purvapada, uttarapada, and so on. The entire process of samasa with lots and lots of examples, which is the main feature, with sentence examples and all that. So we have done that through Vyoma Linguistic Labs Foundation, and please go through at least the demo. There is a, if you go to vyomalabs.in, you will find a demo version of it. So I can send you all a link. Okay, to, I think you should, if you have not got it, you will all get a email of it from Vyoma Samskrita Pathashala. Just go through the demo and please buy it and tell others who will find it useful. Okay, if you have any feedback, it's welcome, because we are going to work on it for the next 15 days and release it as a CD next. So you can access the web version now. The demo version is also available. It is also available for purchase for a minimal nominal value. I think it's around 300. Okay, so there are games, there are exercises which you can do yourself to learn it. So personally, I feel it's a very good thing for samasas. Okay. So please try it out and give us the feedback and purchase and spread the word with others who you know who are interested in learning Sanskrit. Dhanyavadaha. Enaksara samamnayam adhigamya maheshwarat kritsnam vyakaranam proktam tasmai paninaye namaha. Vakyakaram vararuchim bhashyakaram patanjalim paninim sutrakaram cha pranatosmi munitrayam. So can I give the link here? Yes, just a second. I'll give you the link for that. One second.
Yeah, the link is here. I can also, I mean, you'll definitely get an email regarding it. So please try it out and then use it. Okay. Thank you.